son nom beni, narien de konparab sur cette terre et là-haut dans les cieux. Vers Jésus, levez les yeux, contemplez son visage merveilleux. Et les choses de la terre pâliront peu à peu. Si tu lèves vers Jésus les yeux. Christ est pour moi un sauveur admirable, un conseiller, un ami merveilleux. Son nom béni n'a rien de comparable sur cette terre et là-haut dans les cieux. Christ est pour moi. Christ est pour moi un sauveur admirable, un conseiller, un ami merveilleux. Son nom béni n'a rien de comparable sur cette terre et là-haut dans les cieux. Sur cette terre et là-haut dans les cieux. Sur cette terre et là-haut dans les cieux. Oh Seigneur, si nou pe lev lizie nou leker ver twa, nou pe lev nou lizie ver twa. Lepsalmis inn dir, mo lev lizie ver lemontagn, me kot sa, sa mo sekour pou vini? Lepsalmis dir, mo sekour, li pa pou vinn de lamontagn, me li pou vinn de Leternel. Segner, nou kone nou sekour, li vinn de twa. Akoz samem, Segner, set apremidi ankor, nou elev nou leker ver twa, nou elev nou lam ver twa. Wi, nou elev nou let antie ver twa. O Segner, nou donn twa nou lespri, nou donn twa nou lam, nou donn twa nou lekor fizik, nou donn twa, Segner, tou nou bann lemosion, nou bann santiman, nou bann konsians. Nou donn twa tou bann fakilte de nou bann panse. Nou plas tou devan twa seswar. Ankor enn fwa, Segner, nou demann to faver. Akord nou to faver. Akord nou to faver, Segner. Nou rapel lezour ki to'nn fer lapel a nou, to'nn fer nou kapav antann lavwa de Zezi Kris ki koz avek nou. Akoz samem, set apremidi, nou la ankor pou temwagn lavwa de Zezi Kris ki koz avek nou, finn apel nou. Wi, dan laglwar, dan to rwayom eternel. Nou dir twa mersi, Segner. Alelouya. Nous voulons voir Jésus dans toute sa grandeur. Communiquer la paix et engendrer la paix. Rababa shenderebe kerebe raindiribi donderebe. Randrabe karabi anderebe shidibidibi dondorobi ondoro. Rangaraba karabi anderebe kedibi ondoro sia. Oh Jésus. Oh Jésus. Aleluya. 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 Kot ena de ou trwa finn asanble dan to nom, to omilie de nou. Segner, nou dir twa mersi pou to prezans dan nou leker, to prezans dan nou lavi, to prezans dan nou fami. Mersi Segner, to prezan dan tou seki nou fer, to prezan dan nou travay, to prezan partou Segner, parski to kontan nou, parski to kontan nou. Alelouya, alelouya, alelouya. Oh, alelouya. Oh, Zezi. Alelouya. Pena personn kouma nou Segner. Pena personn kouma nou Segner. Personn pa kouma Zezi. Pans bien ki ninport ki dimoun kapav fer nou pli gran promes. Li enn imin. Li pou fer enn promes sinserman, wi. Me, ariv enn moman done, li pa alaoter pou realiz promes la. Me nou Segner Zezi, mo ena lexperyans pou dir ou ke kan li fer enn promes, li akonplir promes la. Fodre pa ki nou dekouraze kan nou priye selon laparol de Die, pa dekouraze. Bondie pa pou reponn nou avan ler. Bondie pa pou reponn nou apre ler. Bondie reponn nou zis dan so ler. Deki zegwi ariv lor 12, li reponn nou. E Labib dir mwa, Dieu n'est pas un homme pou koz manti, ni le fils d'un homme pou li repanti kan li'nn dir pou fer kelke soz. Li bon ki set apremidi, se swar, si ou le bien, nou dir li, li bon ki nou ariv konpran ke ninport ki kiksoz ki nou kapav pe atann de li, si nou demann li avek enn leker vre, avek enn leker sinser, atann lasoz. Me ena ladiferans ant lafwa e lesperans. Gramatin, mo ti pe koz avek enn frer. Lerla mo pe dir frer la, konbien kretien ki priye e zot rant dan lesperans? Satan li rize, kan li trouv ou pe tro avid pou gagn enn repons imedia, enn repons instantane, enn dedswit aster la pou obliz Bondie pou reponn. Satan li vini, li vinn plas lesperans pou ki ou pa rant dan lafwa. Ou trouve, ziska azordwi, lepep Izrael ankor atann Lemesi. Pourtan Mesi la inn vini, li'nn kraz sa later la, li'nn marse, zot inn touy li, li'nn resisite, me lepep Izrael ankor atann Lemesi. Poukwa? Parski lepep Izrael inn viv dan lesperans, li pa inn viv dan lafwa. Me nou, nou apele, nou apele pou viv dan lafwa. Laparol de Die dir, "Car mon juste vivra par la foi." Aleluya, amen. Si vreman nou konsian ki Die finn zistifie nou par le sakrifis de Zezi Kris, alor nou bizin viv dan lafwa. Amen. Kan nou priye, nou demann Bondie kelke soz, pa atann Bondie donn nou kiksoz la. Non. Rant dan seki laparol de Die dir nou. Laparol de Die dir, "Quiconque demande reçoit." Savedir, ninport kisannla, kouma li demande, li resevwar. Gob sa parol la, gard sa parol la, kan ou priye, ou demann kelke soz. Krwar ki Die fini tann ou, fini donn ou kiksoz la. Me, pou ki Satan pa anbet ou, fer ou tom dan lignorans, ou bizin viv avek enn lespri koumsi ou'nn telefonn dan enn lot pei, par exanp, ou ena enn fami dan enn lot pei. Ou'nn telefonn li, ou'nn dir li, anvway 100 roupi pou ou, hein, enn ti lexanp sa, hein. Alor, li'nn reponn ou dan telefonn, li dir, "Wi, aster la mem mo pe al poste 100 roupi pou twa." Ou bizin res koumsi sa 100 roupi la fini donn ou. Me, zis bizin swiv bann prosedir, li bizin pas par lapos, li rant dan avion, ziska li ariv kot ou. Me depi zour ou'nn telefone la, ou'nn fini gagn 100 roupi la. Me zis bizin swiv bann prosedir. Li parey osi laparol de Die. Zour ki ou'nn dimande la, ou fini gagne. Me ena bann prosedir. Sa bann prosedir la, se ou ki etabli sa, pa Bondie. Ou ki etabli sa. Ena bann rezonnman ki vinn aret ou, anpes ou, anpes Bondie limem donn ou kiksoz ki ou'nn demann li la. Ler sa bann rezonnman la vini, li retard sa prosesis la, li retard seki Bondie limem li'nn dir, parski li dir, "Quiconque demande reçoit." Li bon ki nou konpran sela, pep de Die. Pep de Die, apremidi la, si mo ti pou kapav sipliy ou, zis mo dir ou, ena lafwa an Die, pena lesperans dan Bondie. Lesperans atann touzour. Zot kone ki zour lesperans vreman li termine dan lavi enn kikenn? Lesperans li termine zour ki sa kikenn la lor kanape linn mor. Me tandis ke Labib dir mwa lafwa li azir mintenan. Lafwa li azir aster la mem. Lafwa pa tarde pou azir. Lafwa li azir, li azir dan leprezan. E deza nou pe servi enn Die Toupwisan. Sa Die Toupwisan ki nou servi la, ou kone ki li dir? Letan Moiz pe dir li, kan mo pou al dir bann la, to pe dir to'nn anvway mwa pou delivre zot. Abe, kisannla mo pou al dir zot inn anvway mwa la? Kisannla? Twa ki to ete twa? Ki mo pou al dir? Bondie dir, al dir je suis. Li pa'nn dir al dir j'ai été. Bondie pa'nn dir al dir zot j'ai été inn anvway twa. Bondie pa'nn dir Moiz al dir je serai inn anvway twa. Bondie dir je suis, dir je suis, celui qui suis. E Labib pou dir mwa dan Ebre le chapitre 4, le verset 7, Die finn kre de nouvo enn zour. Sa zour la, li apel ozordwi. Bondie se enn Die dozordwi. Deki nou koze, deki nou demande, lasoz donn nou. Me se prosedir imin ki tard kiksoz la ariv ver nou. Pa prosedir de Die. Non, deki ou demande, ou gagne. Parski sa fer mwa rapel dan le liv de Daniel, le chapitre 12. Kan ou pou al lir le chapitre 10, kan ou pou al lir dan le verset 12, Daniel chapitre 10, le verset 12, sa fer mwa rapel ke kan lanz Gabriel finn vinn ver Daniel, lanz Gabriel dir Daniel, 21 zour apre, lanz Gabriel vinn ver Daniel. Li vinn, li dir Daniel, depi le zour ki to'nn koze, kouma to'nn koze, enn parol inn sorti pou twa. Me mwa pe amenn parol la, me dan latmosfer inn ena sa lerwa de Pers la, linn anpes mwa, zot inn blok mwa, zot inn rod anpes mwa vinn ver twa. Zot trouve la? Donk, ki permet bann pwisans dimal blok nou lapriyer? Se nou rezonnman. Ki permet bann pwisans dimal anpes nou lapriyer, anpes rezilta nou lapriyer ariv sir lesan ver nou? Se nou bann rezonnman. Satan, li bien plase pou li dezwe ou. Li dezwe tou bann bonn panse ki ou ena kan ou pe priye. Satan, li bien plase pou li dezwe tou bann, kouma sa apel? Tou sa bann zoli bon dezir ki ou ena kan ou demann Lesegner kelke soz la. Satan, li bien plase pou li dezwe tousala. Me ou, ou bizin mintenan a gard ou lafwa dan seki Bondie pa enn kikenn pou koz manti, kan li dir, li fer. Si ou resi gard ou lafwa dan sa dimansion la, lasoz ki ou'nn demande, li pou ariv parey kouma ou'nn demande. Malerezman, ena boukou kretien, zot demann Bondie, par exanp, mo pran enn lexanp la, pa kouma mo pe dir bef ki ou krwar bef. Ena kretien, li, par exanp, li demann Bondie enn gro bef. Sa kout la, Satan vini, pran enn ti kabri, pas divan li. Kretien la koumans, "Alelouya, amen, alelouya, mersi, to'nn donn mwa kabri." Me to pa reflesi ki to ti demann bef. Bondie oule kan nou demann enn kiksoz, nou res lor seki nou'nn demande la. Parski li pou exos nou touletan. Bondie pou exos nou touletan. Kan nou'nn demande, nou resevwar. A okenn moman, Lesegner pa pou les nou, kouma boukou dir, zot dir nou, zot dir koumsa, koumkwa ki, zot pran sa pasaz dan Zak, sapit 4, to'nn demande, me to'nn demann mal, samem Bondie pa'nn exose, to bizin demann dan lavolonte Bondie, et cetera. Lavolonte de Die, se so parol, vous autres. Hein? Si ou pe bizin enn lakaz, ou trouv dan lavolonte Bondie, li dezir ou gagn lakaz. Me savedir, kan ou demande, ou gagne. Trouve, amwin ki ou anvi res anba fey lalwes, ou anvi res dan fore. Trouve la? Bondie, li, se kan li dir, li dir, seki li dir samem. So volonte, se so parol. So volonte pa rezonnman imin ki ou ena. So volonte pa ou pou al gete, si ou'nn bien demande, ou'nn demann mal, se pa ki zafer. Sel fason ki Labib pe dir dan Zak sapit 4, ki nou kapav mal demande, li dir enn kikenn ki demann zis pou satisfer so pasion. Enn kikenn ki egois, enn kikenn ki pa konn lezot, enn kikenn ki pa dezir lezot resevwar. Ou trouve? Alor, li bon ki seswar, nou aprann konpran sela. Nou esey konpran sela seswar. Esey konpran konbien ki Bondie dezir nou resevwar. Ou trouve? Mo pou lir enn resi avek zot dan laparol de Die, pou inpe, pou remont nou moral, enn fason parle. Ou trouve? Mersi. E nou pou get enn tipe ansam dan le liv de Matie. Matie, le chapitre 11, le verset 25 à 30. Alelouya. Matie, le chapitre 11, le verset 25 à 30. Alelouya. Mo pou koz enn tigit lant, pou ki nou bann frer e ser franse konpran inpe ki nou pe dir. Zot kone, bann Franse, nou kreol rodrige, li pros avek franse. Akoz sa ki mo bann frer franse, mo bann ser fransez, zot konpran ki nou pe dir. Me zis zot pa pou kapav koz kouma nou. Mo pou koz, selman zot dir nou pa koz vit. Be mo ena labitid koz vit. Hein? Welcome, Bishop Kimani. Welcome. Rodrigues welcome you. Hallelujah. La sœur Venkantasamy aussi, hein, welcome. Donc alors, en français, nou, wi, le franse, li telman, kreol rodrige telman pros avek le franse ki zot konpran kan nou lir. Matthieu, le chapitre 11, le verset 25 à 30. Alelouya. Mo pou fer lalektir. Matthew 11, verse 25 to 30. Ok, mo fer lalektir. En ce temps-là, Jésus prit la parole et dit : Je te loue, Père, Seigneur du ciel et de la terre, de ce que tu as caché ces choses aux sages et aux intelligents, et de ce que tu les as révélées aux enfants. Le verset 26, verse 26. Oui, Père, je te loue de ce que tu l'as voulu ainsi. Verset 27. Toutes choses m'ont été données par mon Père, et personne ne connaît le Fils si ce n'est le Père, et personne non plus ne connaît le Père si ce n'est le Fils, et celui à qui le Fils veut le révéler. 28, 28. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, dit le Seigneur Jésus. Car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez du repos pour vos âmes. Car mon joug est doux et mon fardeau est léger. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Merci Jésus. Donc, peuple de Dieu, li bon ki apremidi la nou esey konpran enn tipe ki Zezi Kris pe oule dir nou atraver se porsion de Zekritir. Remark bien, remark bien, Zezi pou koumanse, li pou debit sa kozri la, li pou debit sa dialog la, en disant dans le verset 25, Jésus prit la parole, li dir, "Mo loue twa, Papa, Seigneur du ciel et de la terre, de seki to finn kasiet sa bann kiksoz la, sa mister la, sa bann kiksoz la, a bann kikenn ki sipoze bann saz, a bann kikenn ki sipoze intelizan. Wi, mo loue twa parski to'nn kasiet sa a zot." Trouve la? Me apre, Zezi pou dir, sel le Fils pou kapav revel le Père a enn kikenn, e sel le Père ki konn le Fils. Dans Luc chapitre 10, quelque part, Zezi pou dir, "Mo loue twa, Papa du ciel et de la terre, de seki to'nn kasiet sa bann kiksoz la." Ki kiksoz sa? Apre nou pou get sa enn tipe. "To'nn kasiet sa a bann kikenn ki deklar zot saz, akoz zot, hein, konpran mwa, akoz zot tro konn tou. Alor, to'nn gard sa pou revel aux enfants." Zanfan, se nou, nou fek lir li ladan osi. Bann zanfan, se nou. Zezi inn dir enn zour, kan so bann disip ti ape pous bann zanfan, akoz bann zanfan pe vinn ver Zezi, zot trouv bann zanfan pe vinn deranz Zezi, alor zot pous sa bann zanfan la. Lerla Zezi dir zot, "Non, les sa bann zanfan la vinn a mwa, parski le royaume de Dieu, li pou bann kikenn ki resanble sa bann zanfan la." Ki ete enn zanfan donk? Enn zanfan se kikenn ki pa poz kestion pou nanye. Enn zanfan se kikenn, kan so paran inn dir li kelke soz. La nou pa pe koz bann zanfan mal elve inpe la. Non, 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 bann zanfan inn ariv enn laz, koumans sa. Non, nou pe koz enn zanfan ki ankor, si oule bien, nou dir li koumsa, 2 an, 3 an, parski sa mem bann zanfan ki bann la ti amenn ver Zezi. 2 an, 3 an, 4 an, 5 an, ziska laz 8 an osi, ou gagn enn zanfan, li telman ena konfians dan so paran, seki paran la dir li, li gob tou pou vre. Akoz sa, lasians dir nou, si nou bizin pou inkilke bann verite dan bann zanfan, nou bizin fer li zis avan ki zanfan la gagn 8 an. Savedir nou bizin fini inkilke li. Ena bann relizion dan lemond, zot inkilke zot doktrinn relizion dan zot bann zanfan, depi zanfan la ankor anba 8 an. Akoz sa ki pli tar, ou trouv boukou dan sa bann zanfan la, kan zot vinn adilt, ena boukou ladan ki zot fer, zot dir pou zot, savedir zis zot relizion ki Bondie konsidere, apre kapav touy tou dimoun ki pa dan zot relizion. Zot trouve la? Donk, alor, enn zanfan, li gob tou. E Labib inn ansegn nou dan Proverb ki nou bizin ansegn zanfan depi ankor tipti. Tro boukou bann paran, tro boukou bann paran kretienn, zot pa ansegn zot zanfan laparol de Die. Zot trouve la? Parfwa nou trouve bann paster pe plore mem, dir bann paran fer zot zanfan vinn dan lekol de zanfan. Parski dan lekol de zanfan, nou ansegn zanfan la ke laparol de Die. Zot trouve la? Bann paran, zot dir a sa, zot pa dakor. Me kan zot zanfan grandi, kan li kit bon semin, li ale, apre zot tray zanfan, zot kritik li, apre zot dir ninport kwa. Se zot ki responsab. Bann paran kretien, mo pe koz avek zot. Anou, kifer nou, olie nou kritik larelizion ki ansegn so zanfan depi tipti, malgre kan zanfan la grandi, li pran move semin, li pran pa move semin, li pran semin de seki so doktrinn ki so paran inn ansegn li. Mem si bizin touy dimoun, touy dimoun. Me nou, nou ena laparol de verite. Nou ki ena laparol de Die, laparol de lagras, kifer nou pa ansegn nou zanfan depi tipti? Kifer nou pa ansegn nou zanfan depi tipti? Kifer nou pa inkilke laparol de Die dan li? Kifer, hein? Trouve? Ena sertenn relizion, so bann zanfan grandi, zot vinn bann fanatik de zot doktrinn relizional. Me nou, nou pa pou dir nou zanfan vinn fanatik. Me nou zanfan bizin kone ki e Zezi. Nou zanfan bizin kone ki e Zezi Kris. Fodre Zezi Kris, li pa enn mit pou nou zanfan. Fodre Zezi Kris, li pa enn listwar. Zot trouve, non, zordi, nou dan enn mond kot lakretiennte inn diviz an de. Enn parti kretien krwar dan enn Zezi vivan, lot parti kretien krwar dan enn Zezi istorik. Enn Zezi istorik pa kapav fer nanye pou mwa ni pou twa. Enn Zezi istorik, li zis enn zistwar. So lame, so lipie ankor kloue, li pa kapav fer nanye ni pou twa, ni pou mwa. Me enn Zezi ki bann la inn touy li, li'nn mor. Inn tir li lor lakrwa, inn met li lor enn lakrwa, li'nn mor. Inn tir li lor lakrwa, inn al met li dan enn tonbo. Li'nn sorti vinker, vivan de sa tonbo la. Sa Zezi la ki nou pe pres ou. Enn Zezi vivan. Pa enn Zezi pou nou rakont zistwar, il était une fois. Non, nou pe pres ou enn Zezi daktialite. Nou pe pres ou enn Zezi vivan. Enn Zezi ki ankor fer mirak. Enn Zezi ki ankor resisit mor. Enn Zezi ki ankor fer geri boukou bann malad. Ena bann sertenn malad mantal pe dir koumsa, bon, si vreman nou dir nou pe pres Zezi, Zezi geri, kifer nou bann paster, nou pa al dan tou lopital, al partou kot ena bann soz, nou ale, nou al geri sa bann dimoun ki'nn atake par viris korona? Ekout bien. Mo reponn enn tigit sa bann malad mantal la. Hein? Labib dir mwa dan Zan sapit 3, le verse 16, Zezi pou dir, "Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique." Ok? Afin que quiconque croit ne périsse point, mais qu'il ait la vie de Dieu. Bondie pa malad. Bondie pa mor sibit. Kan nou ena lavi de Die dan nou, nou proteze. Lavi eternel ve dir lavi de Die, parski Die ki eternel. Dan sa mem Zan sapit 3, dan sa mem Zan sapit 3, le verse 35 ek 36, Labib dir mwa, le Père kontan le Fils, li'nn remet tou kiksoz dan lame di Fils. Li dir, dan verse 36, tou seki pou krwar dan le Fils, li pou gagn lavi Bondie dan li, lavi eternel. Li dir, me seki pa krwar dan le Fils, li pa pou gagn sa lavi de Die la, me lakoler Bondie pou demer lor li. Lakoler de Die, se lamalediksion. Mo sipliy ou ki pe get mwa, ki pe tann se mesaz e ki pou tann li petet apre. Mo sipliy ou, imilie ou devan sa gran Bondie la. Aksepte sa kado ki li'nn fer ou. Li'nn donn son Fis inik, afin ki kan ou krwar dan son Fis inik, ou pa pou perir. Pa enn viris ki pou fer ou perir. Apre sa kou la, pou ena ankor lot kou pou vini. Ena boukou pe priye Bondie. Mem parmi lakretiennte, ena boukou pe priye Bondie. Kan pou fini anlev tou sa konfinnman la partou pou nou lib, pou nou real fer nou betiz, pou nou real dan nou barbotri, pou nou al fer tou kalite kiksoz? Ena boukou pe atann zis sa delivrans la. Hein? Akoz zot pe anvi al refer seki zot inn fer dan lepase. Les mo dir twa, apre viris korona, ena ankor bann kou pe vinn lor lemond antie. Ena ankor bann kou pe vini. C'est à toi, pran to desizion pou ki to res o pie de Die. Pa zis dan sa moman de konfinnman, to la devan lipie Bondie, apre kouma fini tir tou, lerla to krwar to real fer to bal ankor. Ankor ena bann gro kou. Parski, mo dir bien, Bondie permet boukou kiksoz pou fer nou pran konsians de larealite. Nou bizin pran konsians de larealite. Eski ou sey imazinn ou, ou ti pou krwar, hein, nou abitie fer bann jeu de mots, nou abitie rakont bann ti zistwar, nou dir, kisannla kapav fer lerwa tir so kouronn lor so latet? Hein? Lerla bannla reponn dir, abe enn kwafer, parski kan lerwa pou al tay seve, pa bizin tir kouronn? Hein? Hein? Ou ti mazine ki ena enn viris kapav fer bann gran de ce monde azenou? Ou ti mazine ki enn sinp ti viris, enn mikrob, kapav fer bann gran, gran de ce monde azenou? Eski ou'nn deza reflesi sa? Enn sel kikenn kapav permet sa, se le Créateur du ciel et de la terre, le grand maître suprême de l'univers visible et invisible, le Dieu tout-puissant, le Dieu grand, le Dieu fort, le Dieu redoutable et terrible dans la bataille, dan bann konba, li ranport touzour laviktwar. Li tousel kapav non selman fer lerwa tir so sapo, tir so kouronn pou tay so seve, me li kapav fer lerwa azenou. Ou trouve? Avan tro tar, ouver nou leker o Segner. Avan tro tar, ouver nou leker. Vinn kouma sa bann ti zanfan la. Vinn kouma sa bann ti zanfan. Enn zanfan, kifer Zezi dir? Zezi dir koumsa ki selwi ki resanble bann ti zanfan la ki pou erit le rwayom. Parski enn ti zanfan, li lor ou lebra. Ou ape al zet li dan dife, li ankor ena konfians dan ou, li pe riye. Li pe riye. Sa fer mwa rapel, kan mo'nn lir zournal, plizier fwa ariv sa, me lotrefwa mo ti a Moris, kan mo pe lir zournal, enn mama ki'nn soufer pou met omond so zanfan. Sa zanfan la inn ariv a laz de 2 an. Akoz pou li fer mama la fer plezir so konkibin, li aksepte sa konkibin la touy sa zanfan la. Hein? Eski ou konpran sa? Lerla mo al konpran, kan Bondie dir dan Labib, dan laparol de Die, sa fer mwa pli ena konfians ankor avek seki Labib deklare. Kan Bondie dir dan Ezai, Bondie poz kestion, li dir, eski enn mama kapav oubliye so zanfan? Lerla li reponn, li dir, mem si to mama bliye twa, mwa Leternel, mo pa pou zame bliye twa, mo ekrir twa dan mo plak lame. Hein? Mo ekrir to nom dan mo plak lame. Enn Bondie koumsa, ou kapav refiz li pou al fer plezir, sipa ki ete, mo pa kone ki groupman, ki, et cetera. Ou kapav rezet enn Bondie koumsa? Hein? Li bon ki nou poz kestion, vous autres. Nou bizin kouma sa zanfan la. Mo sir letan sa bourik la, sa bouro la pe touy li. Mo sir sa zanfan 2 an la, mo sir letan pe touy li, ler pou al touy li la, li ankor riye. Parski li ena konfians dan sipoze seki met li omond la, so mama. Zot trouve? Sey pran sa lexanp la, reflesi. Hein? Parski li kapav ena 2 an. Me si li ti konpran, si li pa ti ena konfians dan sa mama bourik la, sa mama bouro la, si li pa ti ena konfians sa zanfan 2 an la, sa bourik ki apel so konkibin mama la pa ti pou resi touy li. Ou konpran ki mo pe dir ou? Li ti pou inn sove zanfan la, swa li al kot vwazin, vwazinn. Me telman li ena konfians. Be nou, enn Bondie ki kontan nou, ki zame pou touy nou, enn Bondie ki pa pou fer nou ditor. Li, li pe apel nou pou rant dan so rwayom, nou refize, e ou aret fer lesot to. Refize pou fer plezir enn om, refize pou fer plezir enn groupman, refize pou fer plezir gos drwat, e ou la aret fer lesot to, matlo. Hein? Lamor la, li pe mars lor ou kole partou sa. Hein? Mo krwar ki li'nn ariv letan pou ou reflesi, ou aksepte Zezi kom ou Segner. Donn Zezi lokazion regn lor ou lavi, dan ou lavi. Donn Zezi lokazion. Les Lesegner Zezi Kris vinn ou Segner, vinn ou propriyeter. Trouve? Zame Bondie ti desann lor later pou vinn kre groupman. Se zom ki'nn kre groupman. Ou trouve? Enn sel verite, se laparol de Die ki ekri dan Labib. Donn ou leker a selwi ki'nn mor lor lakrwa pou sov ou. Donn ou leker a selwi ki'nn resisite demor pou deklar ou non koupab. Donn ou leker a sa kikenn la. Arete, arete lager pou groupman, arete lager pou sesi, pou sela. Non. Donn ou leker a Zezi. Donn ou leker, donn ou lavi antie a Zezi. Remarke dan sa pasaz nou'nn lir la. Hein? Matie sapit 11, pou seki pa ti ankor zwenn avek mwa. Matie sapit 11, apartir verse 25 ziska verse 30. Hein, Zezi dir, li loue Leper, Leper, le Seigneur du ciel et de la terre, de seki Leper finn kasiet sa bann verite la a bann kikenn ki deklar zot saz, a bann kikenn ki krwar konn tou. Zezi inn kasiet sa verite la. Hein, bann saz, bann intelizan, bann konn tou sa, kapav rakont ou Bondie depi gramatin ziska tanto. Kwaki Bondie pa dir nanye pou li. Ou trouve? Zezi dir, li loue Leper parski Leper inn kasiet sa bann verite la, sa bann dimoun la. Me, dan verse 25 touzour, li dir, li'nn gard sa e li'nn revel sa bann zafer la a nou. A nou ki resanble zanfan. Parski lafwa, lafwa se krwar avegleman. Lafwa se pa poz kestion. Kan ou'nn priye, ou'nn demann Bondie kelke soz, baz ou lor lafwa, pa poz kestion. Si ou ale, ou al poz kestion, ou al rezone, ou pou al tom dan lesperans. Mazorite kretien pe viv dan lesperans. Zot pa pe viv dan lafwa. Akoz sa, Zezi dir, "Celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé." Zis lafwa kapav kondir nou ziska lafin, vous autres. Lesperans pou larg nou to ou tar dan semin. Lepep Disrael inn esper enn Mesi. Lepep Disrael, zot kone pou ena enn Mesi pou vini. Zot pa inn ena lafwa dan Lemesi. Zot inn ena lesperans, zot pe atann enn Mesi. Lemesi inn vini bel e bien dan lenom de Zezi. Li'nn mars lor sa later, li'nn kraz sa later la. Bel e bien, li'nn ansegn bann bonn soz, me Izrael pa inn dakor li. Lepep Izrael ankor esper enn Mesi pou vini biento. Se sa lerer ki Satan fer bann kretien manifeste e viv. Se sa erer la kan nou demann Bondie kelke soz. Olie nou res dan lafwa pou nou trouv Bondie azir dan nou faver, ki nou fer? Nou al rant dan lesperans. Selwi ki atann Bondie fer kiksoz, to dan lerer parski to dan lesperans. To pa pou trouve, samem to lapriyer pa exose. Parski to pe esper, to pe atann Bondie la fer, parski akoz to'nn trouv enn verse dan Labib, to pe atann Bondie la fer. Be atann Bondie fer, avek viv dan lafwa de seki Bondie inn dir lor sa zafer to pe atann la, se de zafer diferan. Se de zafer diferan. La, Zezi pou dir, kikonk demann, reswa. Kikonk demann, reswa. Kikonk demann, reswa. Me twa, to pe atann kan pou vini? Zezi inn dir lemo reswa, vedir mintenan. Li pa'nn dir resevra. Non, li'nn dir reswa. Zot pe konpran, pep de Die? Kikonk demann, reswa, li'nn dir demann. Li pa'nn dir demandere. Zot trouve la? Li bon ki nou konpran osi. Zot eskiz mwa, mo kontan zwe lor bann mo. Pa pou fer ze de mo kot 8 zour dan lamor, me pou kapav ekler momem, mwa, seki Bondie pe dir dan so parol. Mo zwe lor bann mo. Akoz sa, li difisil pou enn kikenn vinn pran verse Labib pou vinn badinn avek mwa. Parski si sa kikenn la pa konsian ki sa verse la pe dir, pa vini, atas to sintir, to pou tonbe, to kanson pou tonbe. Trouve la? Parski mo zwe lor mo. Mo travay bann mo. Mo le konpran bann kiksoz. Mo pa nek aval tou seki enn dimoun dir. La mo pe koz ek ou, fode pa ou nek avale. Al reget sa pasaz ki nou pe lir la. Al devan Bondie. Dir Bondie ekler ou ladan ankor. Zot pe konpran, pep de Die? Trouve? Kwaki mo ena lasirans, mo pe dir ou laverite. Mo sir dan seki mo pe dir ou. Mo garanti mo pe dir ou laverite. Me ou devwar, real examinn li ankor. Koz avek Bondie la, les li ekler ou limem. Zot trouve? Dan so parol ki ou'nn tande la, ki ou ape tande la. Zot tande, pep de Die? Mo ranport laviktwar pa parski mo pli kone ki tou lemond. Non. Mo parey kouma ou, mwa. Mo osi, mo pa pou al pouri parey, pa pou al antere parey sa. Me petet seki fer diferans ant mwa ek ou, petet zis seki mo pa nek aval ninport kwa. Non. Mem li ekrir dan Labib, mo pa nek aval li. Tan ki Lesintespri pa ekler mwa ki pe dir ladan. Kouma Lesintespri pou ekler mwa? Labib la mem pou interpret li limem. Mo pa bizin ekout okenn. Sipa ki ete, mo pa kone kouma pou explik sa, me Labib la mem, parski Labib la dir mwa, Labib deklar ki enn kiksoz li zistifie apartir de temwin. Si ou vinn amenn enn sel verse devan mwa, ou tonbe parski mo pou oule ki ou ena enn lot temwin ki dir sa ankor. Trouve la? La mo pe koz avek ou, mo ena lot temwin. Mo pa'nn dir ou taler la, isi nou'nn dir koumsa, sa kiksoz la, Zezi loue Leper de seki sa bann zafer la inn kasiet o saz e o zintelizan, me inn revele mintnan o zanfan. Me apre, la mo dan Matie sapit 11, mo pa'nn dir ou nou al dan Lik sapit 10 mintnan, hein? Kan ou pou lir apartir verse 21, ou ale, ou pou regagn ankor, parey li pou Zezi pou dir ankor, mo ena temwin. Mo ena temwin, seki mo pe dir ou li vre. Zot trouve la? Sa se enn premie parti de seki ena dan sa lansegnman la. Mintnan, dan le deziem parti, mo pou terminn lor deziem parti, verse 28. Zezi pou dir, ofet, dan verse, si nou lir verse 27 la, pou nou konpran. Zezi dir, tou kiksoz finn donn mwa par mo Papa. Personn pa konn Lefis si Papa pa revel li, si ce n'est que le Père. Personn pa pou konn Leper nonpli si Lefis pa revel li. Trouve la? Zot pe konpran? Fodre Zezi Kris revel nou Leper. Ou pa kapav deklar ou konn Leper, me anmemtan ou pe al azenou devan X, Y, Z. Kouma ou kapav dir ou konn Leper? Hein? Zezi, kan li revel mwa Leper, mo konn ador zis sa Papa la tousel. Mo konn li tousel kom vre Papa. Ou pa remarke sak fwa mo koze, mo dir Papa Toupwisan. Mo priye osi, mo dir Papa Toupwisan, parski lor later pena personn ki toupwisan apar li tousel. Zot trouve? Akoz Zezi inn revel mwa Leper Toupwisan. Zot trouve? Si ou pena Zezi dan ou lavi, ou pou ankor ena lintansion fer plezir bann groupman de zom ki zom inn etabli. Ou konpran? Ou pou rod satisfer enn tigit lezom, ou pou satisfer enn tigit lot la la, ou pou rod satisfer inpe partou. Me kan Zezi revel ou Leper, ou pou anvi, ou pou ena zis sel dezir pou satisfer Leper Toupwisan. Lor la ki mo kone kan enn kretien deklar mwa, Zezi, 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 mo pa krwar dan Zezi, Zezi, Zezi la mwa. Mo get so lavi si vre Leper inn revele dan li. Leper Toupwisan, limem kreater du ciel et de la terre, limem gran maître suprême de l'univers visible et invisible. Oh, limem ki dominn lor tou kiksoz. Dan so prezans, Labib dir kan li desann koumsa, bann montagn ebranle. Zot trouve? Sa ki apel Leper. Li bon ki nou konpran sela, pep de Die. Hein? Alor, se Zezi Kris ki revel nou Leper. Si nou pena Zezi, pa pretann ki okenn sin vinn revel nou Leper. Sin la mem dan dife. So lapo pa pou li. Li pa kapav revel nou Leper. Zis Zezi Kris tousel kapav revel nou Leper. Li bon nou konpran sa verite la. Se sa laverite. Wi, eskiz mwa lexpresion, je m'en fiche de seki ou kontan mwa ou pa kontan mwa, sa pa mo problem, me mo dir ou laverite. Laverite est que se Zezi Kris ki revel nou Leper. E Leper, li nou Papa Toupwisan. E kan Leper la ki mo Per, hein? Mazinn enn zanfan dan lekol, toulezour so bann ti kamarad bat li dan lekol. Ok? Enn zour, papa sa zanfan la vinn sers zanfan la dan lekol. Ki ou dir, sa zour la, bann zanfan pou kontign vinn bat li? Les mo dir ou ki kapav arive. Si mwa sa zanfan la, si ti mwa sa zanfan la, sa zour la, mo profit prezans mo papa, mo rins twa bien mem, parski mo pe koz ou lekol la, pa pe koz spiritiel la, hein? La mo pe koz natirel, lekol, tansion ou ale, ou dir mo pe dir ou al rins dimoun. Donk alor, ou trouve sa zanfan la, hein, sa zanfan la, dan prezans so papa, li kapav afront so bann kamarad abitie bat li toulezour. Abe kan Leper inn revele dan ou, kretien, bann veritab kretien, kan Leper inn revele dan twa, to pou aret per. To pou aret per. To pou aret per, to pa pou per koronaviris. To pa pou per lot viris ki pou vini apre. To pa pou per lediab. To pa pou per sorsie. To pa pou per nanye ankor dot. Li bon ki nou konpran sela, pep de Die. Hein? Alor, kouma mo dir ou, deziem parti, se ke verse 28. Zezi dir, "Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez du repos pour vos âmes, car mon joug est doux et léger, et mon joug est doux, et mon fardeau est léger." Seki etonan, dan Losean Indien, mo pa kone si partou li parey. Anfin, mo al inpe partou, me selman, mo pa kone dan bann pei mo ale, petet laba bann-la inn organize samem, mo gagn kantite dimoun, de milie, de milie dimoun ki vinn dan mo bann kanpagn devanzelizasion. Li petet koumsa, mo pa kone. Me seki etonn mwa dan Losean Indien, dimoun la pe sarye enn fardo toulezour. Dimoun la pe soufer. Dimoun la pe malad. Dimoun la pe gagn tou kalite problem. Li al depans so larzan kot sorsie ki pe anbet li ankor pou fer fini li. Satan sot, se pa dir ou limem, le voler, li vinn ke pou derobe, egorze e detrir. Li egorze, vedir li trangle ou, li ras ou tou larzan ki ena, li fer ou al donn deviner, al donn sorsie, al donn sesi, sela. Seki etonn mwa dan Losean Indien, dimoun la, li dan problem. Li prefere al donn sorsie so larzan ki li vinn ver Levanzil. Kan nou koz Zezi Kris, li lev kont nou, li met so relizion premie devan nou. Me pourtan li pe kreve. Pourtan li pe kreve. Li met so relizion devan nou plito. Mo ti pou demann ou si ena kikenn ki zame ou'nn aksepte Zezi Kris kom ou Segner. Seswar, profite aksepte Zezi kom ou Segner. Trouv enn legliz, enn lasanble kot ou ete, dan landrwa ki ou reste. Trouv enn lasanble, galoupe al dir sa paster la. Dir li, le paster Jean-Clyde Lisette de Rodrigues inn anvway mwa kot ou. E paster la pou pran ou swin. Trouve la? Donk alor, le ve de mo leker, le ve de mo leker, se ki ou arive, ou devlop lintelizans ki Bondie inn donn ou, inn met dan ou antan ki enn imin. Ou trouve, tou imin ena enn sertenn konesans, enn sertenn sazes, enn sertenn lintelizans. Ou trouve la? Zezi pe dir isi, vinn a li. Li pa'nn dir nou al ver Pol, Pier, Zak, et cetera. Li'nn dir nou vinn ver li si nou pe ekraze sou lepwa de nou problem, si nou pe ekraze sou lepwa de nou maladi, si nou pe ekraze sou lepwa de lasorselri ki dimoun fer nou, ki dimoun anvway kont nou, si nou pe ekraze sou lepwa de tou bann sirkonstans, bann serk visie di diab, Zezi dir nou vinn a li, parski li tousel kapav donn nou, hein, enn fardo leze. Ekout sa bien, fardo leze. Kisannla kapav dekrir sa? Kisannla kapav vinn deklare, li resi vinn explik sa? Zis Zezi Kris tousel. E vre so fardo, li leze, ou kone? Kan ou vinn a Zezi, ou fami pou persekit ou. Sa bann demon ki dan zot la pou fer zot lager kont ou. Mo kategorik mwa, mo pa per personn. Apre tou, mo per zis seki lao la, le gran Kreater Toupwisan, mo Papa la. Donk, alor, kan ou vinn a Zezi Kris, ou fami pou persekit ou. Zot pou maltret ou. Pou ena bann relizie pou fer presion lor zot pou zot met ou deor. Mo'nn fer lexperyans, mo pe dir ou par experyans. Ou trouve la? Pou ena bann kikenn pou vini, pou lev kont ou. Pou menas ou, pou dir ou, ou pa pou gagn drwa sela, ou pa pou gagn drwa sa, sa lot zafer la. Me pourtan sa bann dimoun la, si ou pe al kot sorsie, ou dir zot ki sorsie sa, zot kontan, zot tap lame. Parski ou pe al dan laperdision, e ou pe al donn sorsie manz ou larzan. Sorsie la pe gagn lakaz letaz, ou pe res dan ti lakaz azenou. Sorsie la pe manz bann gro gro poule. Trouve? Ou ki ou pe manze lakaz, kot ou, si omwin bred mouroum, bred mouroum, bon, li donn disan, li inpe bon pou bann maladi, me kekfwa, bred mouroum la pena, petet ou pe rousi diri, ou pe manze. Ou trouve la? Sa si ou al kot enn sorsie, bann dimoun, bann fami pa pou agase. Zot pa pou anpes ou. Me deki ou dir ou pe al mars avek Zezi, ou pe al mars avek Levanzil, la ou pou gagn tou latak. Samem fardo ki Zezi dir, so fardo li leze. Kanmem dimoun maltret ou akoz Levanzil. Me ou ki kone si ou pe sarye enn pwa, si ou pe sarye enn gro pwa, vinn a Zezi. Vinn a Zezi, mo sipliy ou, donn Zezi ou leker kot ou ete. E trouv enn lasanble ki Lesintespri gid ou, pa ninport kwa, me priye, dir Bondie, kouma mo ti fer dan mo lepok. Priye, dir Bondie, to pe dir tousala, wi, si vre twa ki pe koze, diriz mwa tomem ver enn landrwa ki mo garanti mo pou gagn sa repo ki to pe dir la. To trouve la? Enn landrwa ki pou nouri mwa avek Zezi Kris, so Levanzil, so parol. Alor, pep de Die, zot osi ki pe ekout mwa, si zot trouv zot ankor domine par bann pwisans dimal, al o pie de Zezi Kris. Pran so parol ki amenn delivrans, so parol ki amenn liberte. Pran so parol, al dan so lipie, met ou azenou, koz avek li. Li fidel, li zis pou li delivre ou. Me ekout mwa bien, mo krwar lintelizans pou ansegn nou, lasazes pou ansegn nou, e lintelizans pou ansegn nou, si nou ti'nn tom dan enn drom koltar. Mo krwar kan nou resi sorti dan sa drom la, mo lide dir mwa ki nou pou al rod enn bon robine inpe petrol pou nou tir tou sa bann malpropte la lor nou. E nou pou met bann bon linz nef. Ki mo le dir ou par la? Si ou dan enn landrwa ki ou'nn pouri par la puissance de la sorcellerie, par la puissance du diable ek so bann demon, tourn ou ver enn landrwa ki kapav amenn ou enn delivrans, kapav ed ou, pou ki Lesegner gagn lakse. E kan ou'nn delivre mintnan, res kot ena bann bon nouritir, bann bon manze la. Hein? Aret sove, parski deor, ena bann loulou e bann lougarou pe atann ou pou detrir ou. Alor, pep de Die, mo kit sa lor ou leker. Bann dimoun ki pe ekout mwa, mo kit sa lor zot leker. Ou trouve? Ena boukou, petet zot dir koumsa, ena boukou petet ki ti pe maltret mision alepok. Me la, koronaviris inn amenn li, li ekout levanzil mision. Alor li priye Bondie kiler konfinnman fini enn fwa pou tou. Apre, kan konfinnman fini, lerla, li pou refer so lavi banal, li pou reamenn so lavi parey. Les mo dir ou, Zezi dir, kan nou sas enn demon dan enn kikenn, kan nou sas enn demon dan enn kikenn, demon la, li ale. Ler li trene gos drwat, li trouve laba kot li'nn ale, pena, kot li'nn ale laba, pena okenn delivrans, pena okenn, satan, demon la kone kot li'nn ale la, pena personn ki pou kapav, dan ki li kapav rantre pou li zwir, pou li fer ditor. Demon la, li pou retourne, li pou revinn ver so lakaz, kot li ti ete. Lakaz la, se sa lekor sa dimoun la. E ler li gete, lakaz la inn bien netwaye, bien orne. Me, malerezman, lakaz la inn bien netwaye, me malerezman, pena enn met ki pe regn dan sa lakaz la. Savedir Zezi Kris pa pe regn dan sa lekor la. Labib dir, Zezi dir nou, demon la ale, li al rod ankor set demon ki pli mesan ki li, li retourne. Akoz sa, li dir, ka sa dimoun la, li vinn pir ki li ti ete oparavan. Li bon ki nou arive nou konpran. Li bon ki nou arive nou konpran, enn bonn fwa pou tou, ki Zezi Kris, kan li delivre ou, pa tourn ledo ek li, pa galoupe ale. Ou pe al kour bann risk ki pli danzere ankor. Ki Lesegner, li beni a sakenn de nou ki pe tann set nouvel, set bonn nouvel set apremidi. Ki Lesegner, li permet nou, li donn nou lokazion pou ki nou kapav sorti dan nou bann problem. Ki Zezi Kris, li donn nou tou bann lokazion pou nou kapav viv alez, viv ere, erez. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Mersi Segner. Mersi Zezi. Nou pran enn san, nou termine. Gloire au Seigneur. Nou pran enn san, nou termine. Chante avec nous. Merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur, merci pour le salut, merci Seigneur, merci pour la vie, merci Seigneur, merci Seigneur, gloire à Jésus, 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 Dieu Tout-Puissant, Dieu Tout-Puissant. kontan twa, mo kontan. Mo kontan twa, Segner Zezi, mo kontan twa. Mo kontan twa. Mo kontan twa, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu. Nou dir, mo kontan twa, mo kontan twa, mo kontan twa, mo kontan twa, mo kontan twa. Nou dir alelouya, alelouya. Oh, alelouya, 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 alelouya. Alelouya, alelouya. Oh, personn pa kouma twa, Papa. Personn pa resanble twa. To'nn aksepte pey le prix de ton Fils unique. Li'nn donn so lavi akoz de nou, pou ki nou kapav vinn to bann zanfan beni. Papa, nou dir twa mersi de tou nou leker. Mersi pou Zezi Kris ki to'nn donn nou. Wi, par Zezi Kris, nou'nn vinn anfan de Die. Par Zezi Kris, nou bann pese finn pardone. To'nn deklar nou zis. To'nn deklar nou non koupab. Par Zezi Kris, ton Fis bieneme. E to'nn donn nou to Sintespri, ki kontrol nou, ki gid nou, ki diriz nou sak zour. Oh, nou dir twa mersi, Papa. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alelouya. Gloire au Seigneur. Kot ou ete, kot ou ete, fer konfians Zezi. Fer konfians so parol e swa geri, swa delivre. E trouve, ninport ki landrwa ki ou kapav pe ekout mwa, fer konfians le Seigneur Jésus. Li dir, "Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos." Li tousel ena le repo pou donn ou. Wi, dan Zan sapit 14, verse 27, li tousel ena, li tousel ena lazwa ek lape pou donn ou. Pena personn kapav donn sa ankor. Alor, donk, zis avan mo termine, mo anvi dir ou ke mersi Segner, nou'nn gagn lagras, lafaver de Die lor nou lavi. Dimans, nou pe kapav opere direkteman a Terre Rouge. E trouve, lot fwa, mo ti dir ou, me apre, nou bizin ekout osi lotorite, parski Labib dir obeir lotorite, soumet lotorite plito. Donk, la nou'nn gagn fe ver avek lotorite, e tou nou bann kretien ki pou et prezan a Terre Rouge e a Grande Montagne, zot bizin obeir seki nou pou dir zot. Par exanp, nou pou bizin respekte enn lalwa saniter. Nou pou bizin respekte sa lalwa saniter e li bon pou noumem, li bon pou nou. Donk alor, nou pou explik zot li direkteman dimans, e dimans a Terre Rouge e a Grande Montagne, kot nou pa pe rasanble legliz Oter Malartic e Maréchal Plot. Ok? Alor donk, lerla, nou pou donn ou tou bann konsign ki lotorite inn dir nou. Ou nek bizin respekte kan nou pe dir ou li, pou ki oumem ek nou ansam nou pa gagn problem avek lotorite saniter. Alor, nou pou zwenn ansam dimans. Sa se enn gras, se enn gras de Die. Nou pe zwenn ansam. Mintnan, pou tou bann kikenn ki pa frekant, hein, kot nou ete, legliz kot nou ete, e tou nou bann frer e ser aletranze osi. Alor, nou pou an direk dimans. Nou pou an direk dimans. Zot kapav, an atandan ki anlev bann konfinnman dan zot landrwa, dan zot pei, nou pou ed zot, nou pou et an direk pou ki zot kapav benefisie lagras de Die osi dan laparol de Die. Zot trouve, nou pou ed zot dimans 9 er, tou le dimans 9 er, nou pou an direk avek ou depi notre batiman ki abrit legliz de Terre Rouge a Rodrigues. Zot trouve? Donk apre, mintnan nou ler di merkredi li pou sanze, parski nou pou an direk depi legliz Terre Rouge, nou pou an direk ankor avek ou, tan ki konfinnman pa anleve dan ou pei, nou pou an direk avek ou tou le merkredi, me olie li pou 4 er apremidi, me li pou 5 er 30, li pou 17 er 30, tou le merkredi, 17 er 30, nou pou an direk avek ou. Nou pou gete kouma nou kapav ed ou resevwar laparol de Die an atandan ke konfinnman anleve dan ou pei, kot ou ete. Alor, lor la mo kapav, mo remersi zot, nou pou rapel zot ankor, lor mo paz Facebook, nou pou rapel zot ankor lamars ki swiv, me mo krwar la kot inn arive, pena ankor lot mars, apar ki nou isi, nou ena enn bann ordonans ki nou pou bizin respekte o nivo saniter, e nou remersi bann kikenn, tou bann kikenn ki pe sousie zot de nou proteksion, de nou lasante, parski se Die ki permet zot sousie zot de sela pou protez nou. Nou dir mersi Bondie. Alor, apartir la, pa bliye tou le merkredi apartir 5 er 30 apremidi, 17 er 30 PM, nou pou an direk depi Terre Rouge, Rodrigues. Pou tou nou bann frer, nou bann ser ki aletranze, ki ankor ena konfinnman kot zot. E tou le dimans 9 er osi, nou pou an direk depi Terre Rouge, nou siez santral. Hein? Nou pou an direk laba. Alor nou invit zot tou, zot labienveni, o nom pwisan di Segner Zezi Kris. E soyez tous bénis, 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 o nom de Zezi. Amen.